Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze Solodde mazibar Novemboror 24 tarík, 11 mac, 2025. Yían ebbe taza hóbor. Kissú bái ende hoóde yían hoóde furan, Abu Majed yían hoóde, ya gotobar giyói de, deikkó onora Bangladecór Saint Martin Diyarinti Bangladec óite, Arkan óite Amerika zaiyóre gúri aiccí de, yían hétiyaror hóbor engor. Lekin hotá yían misá no, hétiyar gún hétiyar asé. Yían hétiyar no, yían ebbere aijja haillar hóbor, taza hóbor, añí onora tarík ére tuli diyum, añí cek gorí nelaiyum onora. Añí lottai 24 tarík, 11 mac, 2025. Ebbe taza hóbor yían. Buijjó né? Te Amerika yían maze adda donor yían dekíyore, onti miyó langi guzore, miyó langi dore suna suna ager. Miyó langi buzedde, Amerika yían tutai ere maribo, Naypyidaw maze maribo, Arkanot maze Mogore giya goribo, bol dibo. Kiyólla Amerika miyó langi de asé, Arkanor zominor maze Mogore de asé, nemi Shillingor dokto maze, aire dokto maze adda loiye, miyó langi dor ói giyé goi. Amerika ya, miyó langi buzedde, Amerika ye Mog bagire bol dibo. Hé, Mog bagire bol dibar fúañti fúañti Naypyidaw maribo. Kiyólla Amerika Dhaka giyé goi. Yían tu miyó langi de asé suna suna ager wa. Yían tu goto ailla onorare hoiyí. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye hoódde hoódde añí miyó langire mari félai nide no. Ére hodún mosola, Borma óite, enti Bangladec óite, enti Arkan ya noiya gorí goto ailla hóbor maze uçí aiccí de. Onora ye saile lot fai Facebook maze uçí aiccí yían. Sina loi edde Japan loi ere de asé lorai bazibar obosta ehón. Ebbe noiya gorí uçí aiccí de. Kiyólla rokkom Rohingyar mosola gán de asé, honó dhoilla honó ekkán hál ói fán laile, ar dha to ar dhoilla ói aiyé. Yían ki Allar hókum ar ki Allar morzi hoi no fari. Allahu alam, Allah bade honi kiyá no zane. Rohingyar mosola yían keén óde. Sina loi edde Japan loi ere lorai bazibar obosta. Kiyólla hoi faro né? Taiwan Sina diya uggúa nai. Taiwan Sina uggúa nai, diya diya. Yar age híba loi ere bout bodilla mosola ókkol óiye, Amerika ere eta asé thela di. Taiwanore de asé Sinattú alok gorí fela sar. Te yar age de asé diya íba dutí aka batai gorí baade Japanor hátor maze aiccíl. Hotá buzón né? Te íba Sinar di, Sinaye hoódde yían ar zaga, Japane eri diyére gil goi. Te yían de asé, e mosola yían de abbar uçí aiccé. Te Amerikaye sadde, Sinar tú hári loiyóre diya íbar maze de asé Amerikaye adda lon. Amerika zeén Dokkin Koriya. Uttor Koriya to Dokkin Koriya na, Uttor Koriyare Amerikaye kobza gorí no fare, kabu gorí no fare. Dokkin Koriya ehón Koriyar hókumot óileyo ére icára sole de hár Amerikar. Taiwanore endilla gorí sadde, Sinattú sira gorí. Hé, Taiwanore yó Amerikar icára loiyóre ére Amerikar adda banon. Zeno Sinare norom gorí fare. Ein bekkún moksod óiye de Amerikar Sinare norom goríbar moksod. Ar dhattu Arkanor maze yó Mog bagire de asé, ar Mogor dec banai di, Rohingyare Mogor gulam banai di re, Mogor átot tuli di, ére Amerika uggúa adda lon. Yían óiye de Amerikar main moksod, híin loiyóre Amerika ére gurut de. Rohingyare alek gorí de asé, dec banai di félaiye no. Ar Rohingyare de asé, Rohingya ziyán sar yían de asé, fully full Rohingyare Rohingya ói hók diyóre Amerikaye gorí di féla sadde yían no. Amerikaye gorédde Amerikar moksod hásil gorí féla sadde yían maze zodi Rohingyar hók, kiyólla Rohingyar mosola barbar muntu aiyér. Hámaha Rohingyar mosola hál gorí diya foré. Buijjó né? Endilla maze de asé Rohingyare áte tula, Amerikattú zeddúr diya foré, zorurot Amerikar hákar hásil gorí féla, zeddúr fa Amerikaye eddúr dibo diya. Yían Amerikaye dibo diya. Uán no dibo, Rohingya zeddúr sar eddúr no dibo. Yían guarantee diya hotá. Indiaye sadde yían. Indiaye sadde yían. Amerikar zendilla ducmon Sina, Indiar ó de ducmon Sina. Hotá buzón né? Ó de Arkanore Mogor dec banai di, Amerikaye adda lon, enti Bangladecottú hoddúr zaga loiyóre Mogor dec banai di, Indiare ére de asé hero banai dibo Amerikaye, ére Amerikar adde Indiar mone zendilla endilla goribo. Hotá buzón né? Iín bekkún sailil de ó de Indiar adde Chainar. Hotá buzón né? Tóile ére añára buzí de Amerikaye de asé Rohingyar hók loi dibo, ehón buzí de, lekin endilla, endilla no bazi ókkol. Yían mosola durotto ók. Amerikar mosola Amerikaye hál gorí féla buli Rohingyar mosola zeddúr gorá foré eddúr goríbo, Rohingya sadde eddúr no goríbo. Añár zana buzí, hotá buzón né? Mosola yían durotto ók. Arekkán ziyán noiya gorí mosola uçí aiccé fore, añí yían hoibálla saidde onorare. Te ehón mosola óilde ki zano ni? Amerikaye zinnán fañs sát larar faní zas aniyóre tiya gorí diyé. Yián hokkán hoór dhoilla mosolla loiyóre tiya gorai diyé de. Enti Sina loi edde Japan loi ar edde larái bazibar tók óiye, Amerika híkka nozor rakíbo. Ar ki hale de asé, Japanor hínte modot gorí, eçé tiyai de eçé Japanó asé, Bortaniya asé. Fanir jahaz fañsán zenne tiyai hoór, baárar laine, héçe Japanor modotó asé, fúañti, Bortaniya asé fúañti. Háilla hóboror maze yían hoiyé eçé. Tar mani, Japan loi edde Sina loi baza di, Japanoré de asé Amerikaye adde Bortaniya théla di, Sinaré Taiwan diyattú, Taiwan diyattú ze hát duaibó. Ar diyattú, Arkanor maze yó Mog bagire de asé operation cúru goijjé, Min Aung Hlaing e, yíano zitito no dibó añí dekí de. Min Aung Hlaing ore zitito no dibó. Mog bagire ódde ódde théla di, buijjó né? Mog bagire de asé Arkanottú, Min Aung Hlaing e durai no fare de endilla halot ehón. Ziyán Amerika uggúa cokkor loiyé, Amerika adda loibolla, Amerikar moksod yían hásil goríbolla, Amerika to zendilla gora fore endilla goríbo. Añí dekí de hotá buzón né? Te yar age yó onora deikkó, Bangladecor enti de asé Amerika gúri aiccé. Saint Martin diyar enti de asé, Bangladecor maze de asé adda loi Teknaf or enti, adda loiyóre de asé, Mogore koridor gorí uggúa rasta kúliyóre de asé, Mog bagire modot goríbolla, hín modot goraibo háddi. Bangladecor de asé tinnúa military department, ítara diyóre modot sodot gorón. Hoité duniyare fúnaite ki fúnaiye, háiddo wagaira, modot wagaira, koridor di, NGO, INGO ókkol gola di, engori modot goríbolla. Háleke eçé háiddor mosola no. Ostro ókkol dibolla Mog bagire sail de. Yían de asé Amerikar hímmot no dóre. Amerikar tinnúa general zaiyóre de asé Mog bagir fúañti Arkanor maze gúri aiccé. Gúri aiyóre de asé, ó furan fiça háil diye mone hoitte Amerikattú, biyan nombor laret. Hotá buzón né? Añí yar age hoilam de asé onorare. Amerika de asé hát tuli félaiye yíantu. Te yíano Amerika hásil gorí no fare. Ehón noiya gorí baárar laine fañsán Amerikar zin jahaz aiccé, héçe Japanor fúañti asé, Bortaniya fúañti asé. Sai Amerika gaga no. Amerika ekkán uciyar de ki zano né? Amerika gaga honikka no baze. Amerikar fúañti hámaká Bortaniya táke. Dutiya kabbá saigin maze ódde Amerika fúañti ódde Japan accíl. Japanor fúañti ódde Amerika accíl. Amerika giyar fúañti Bortaniya, Bortaniya hoidde Bortaniya Amerikar fúañti táke, táke. Japan British larái óil dóre yá yó ódde Bortaniyar fúañti Amerika accíl. Ehóno Amerikar fúañti ódde Bortaniya asé, ehón Japanó asé. Ó Sinare norom goríbolla. Taiwanor de mosola híba loi Japan loi adde Sinar loi baza dibar obosta, ehón an gorí larái bazibar obosta. Hotá buzón né? Toi tala hoidde mor bazi ókkol, Arkanor zominor maze Mog bagi ókkole kobza goijjé de, ítarare Min Aung Hlaing e de asé operation salar. Añára buzí de Min Aung Hlaing e de asé Mog bagire duñraiyóre military kobza gorí félaibo malla. Hálot yían de asé Amerika yó yían dekí, Amerika hoór dhoilla moksod loiyóre, e fañsán jahaz iín de asé, ebbe noiya gorí aniyóre, fanir lainor enti de asé tiya gorai diyé de. Zorurot foile Amerikaye Mog bagire ettú modot goríbo. Hodún bái ende hoó de, óda, Abu Majed endilla ói no fare, fanir laine de asé, engori modot goríbo, añí hoidde ói fare. Añí yar age hoilam de asé. Bout bái ende añáre de asé, hás guli hoi de asé. Óda Amerika hodún endilla gorí no fare, añí hoidde fare. Age zai dekíba, Mog bagire borfur modot gorí zaibo Amerikaye. Eçe fúañti Indiya asé. Tará zenno uggúa plan loiyé. Arkanore Mogor dec banai di, Amerikaye héçe adda lon. Sinare norom goríbolla. Onti Taiwan Sinare, Sinattú alok gorí félai, héçe Amerikaye adda lon. Zen yar age Dokkin Koriya, Uttor Koriya. Uttor Koriyare Amerikaye kabu gorí no fare. Dokkin Koriya ehón Amerikar icára loi sole de. Ódde Taiwanore yó, hé, Sinattú sira gorí, eçe ódde Taiwani ókkolore hókumot dibo, icára hás solibo Amerikar. Hotá buzón né? Take Sinare norom gorí fare. Ar dhattú Bangladec te gorib dec hísabe hámaká ítara sáñt di za forer. Ar dhattú Sina loi átta aileyó, hámaká duniyai zená gorí zar kúla tamagar kanun moziyan Bangladecottu gorí za forer, no mani no farer. Buijjó né? Bangladecor mosola no aiyér. Lekin Arkanore Amerikattú mone hoó de endilla, Indiyattú mone hoó de endilla, ítara zibá plan loiyé, yían gorí zaibo añí dekí de. Tóile mosola edde, Rohingyar mosola ki óibo? Rohingyar mosola hál ki? Yían bekkúnottú sual uçíbo. Aijja Min Aung Hlaing e de asé military re mari giya, Mog bagire mariyóre duñrar híyanor maze Mog bagire Amerikaye modot di Min Aung Hlaing ore yían óito no dibolla, hé, kucíc gorér. Tóile Min Aung Hlaing e Sina adde Raciyar modot loiyóre de asé zibá cúru goijjé. Ibár maze zodi Min Aung Hlaing e ziti fare, Arkanottú Mog baginire zodi duñrai fare, añára Rohingya ókkole eén buzí de niki? Rohingyar ARSA tonzimore no duñraibo, no maribo, héen buzó de né? Añár buzá buzí niyan golot buzá. Aijja Min Aung Hlaing e Mog bagire duñradde. Mog bagire zettót maze duñraiya óibo, óde óde Rohingyar hátiyar dóijje de party ARSA óite zedún tonzim ókkol asé, íinoré óre tíaite no dibo. Buijjó né? Militari diba dhoóñr zalem. Amerikattún aró dhoóñr zalem e militari, buijjó né? Militari hókumot. Honodinó zite no dibo. Honodinó tíaite no dibo. Honó Rohingyar party, honó hátiyar dóijje de party tíaite no dibo. Min Aung Hlaing e, buijjó né? Aijja añára buzí de Mog bagire duñraiyére añára Rohingyar hók militari dibo, hoólla kanun mozin. Eén tarik de hañsá añár buzá mozin óite no dibo. Ar dháwattu Min Aung Hlaing or fúañti de asé, Mog ókkol bóri parliament or maze deikkó onora. Ze Mogor lidar Doktor Hemingya Isingya Mogore théla diyére Mog party ókkol tiyar goijjé. Aijja híin Mogor kélaf ói giyói. Tará Mog koumor kélaf ói giyói de. Zere deikkó onora Bandorbonor e bandor, e daktor, e bandoror daktor, e Mohingyare de asé Mog bagi ókkole zuta marer. Kiyólla? Parliament or maze military r fúañti, giya asé, daktor e Mohingyare ki abas dil de? Mog bagi ókkolore saf gora foribó. Eén hoiyé de yíanor maze. Mog bagi hálke te tará tuli diyé de. Tóile buijjó né? Tarár Mog koum ói, tará Mog bagire tará tuli di. Aijja Mog bagire saf gora foribó eén hoór, buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi manibólla ítara honodinó kobul goríbo né? Ítarar zoriya Rohingyare honodinó military hókumotor kanun mozin Rohingya hók faile no dibo, ítara dite no dibo. Kiyólla Rohingyare hók hári lowa bái de Moge, Rohingyare genocide gora bái de Moge. Étolla yíano honodinó óite no dibo. Te ar dháwattu ódde Rohingyattu Amerikar ola aibo. Ar dháwattu Allah dalla hoiyé de torikar uore aiyóre Rohingyattu juddu jihad gora foribó, moille moijjum de. Ar hók ola bóle zan diyo. Eén hoiyóre Rohingyattu Arkanor zominor maze yían bono gorí no faribá. Báiyain, buzó né? Tóile hoóidde Rohingyar musibot de asé aijjó no fura. Rohingyattu Musolman hísabe Allah dalla nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore aiyóre juddu jihad gorí za foribó. Toi Rohingyalla kessú ói aibó de. Ar noóile military ziyán gorí aiyér, yíanor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Amerikaye ziyán goittó zar, yíanor zoriya Rohingyattu faida no óibo. Mog bagi ókkole ziyán goittó zar, yíanor zoriya yó Rohingyattu faida no óibo. Rohingyattu Rohingyar ham gorí za foribó. Toi Rohingyalla kessú óile óibo de, kessú bonile bonibo de. Yían óiye de mor mocuwara báiyain, buijjó né, nizor koumore. Oinno ki oinno dhoilla buzíle buzít faro. Mui de hoómot de, Amerikar plan mozino Rohingyaye furafuri hók no faibo, no dibo. Military Arkanore kobza gorí faille Rohingyare furafuri hók no dibo. Mog bagi Arkanore kobza gorí tái faille, Mogor dec banaile uddúa Rohingyare, Rohingya hoiyóre furafuri hók no dibo. Tóile fura Rohingyattu furafuri hók óile ki gora foribó? Rohingyar mehénnot, Rohingyar duk, Rohingyar mehénnot, Rohingyattu gorí za foribó. Rohingya Musolman hísabe Allah dalla nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, ya zendilla hókkor jamaate de asé hók ola bóli lorer, tarár fúañti zoóni faro, tuáñra añára nize bazi gorí fari, ar dháwattu, íin ódde zar zar ham tattú gorí za foribó. Rohingyattu Rohingyar ham gora sára, honodinó fully ful Rohingya hók no faiba de yían, aññí onoráre, aññí ziyán dekír, gaibor de Allah bade hone kiyá no zane. Lekin Allaye diyé de elómor zoriya, kessú mumika dehá za de hísabe, buzí fare hísabe, aññí onoráre yían, añár demot zana asé yían hoói, yían añár opinion. Ar íin ziín gorér, Amerika hoó, Mog bagi hoó, Min Aung Hlaing hoó, íin tarár moksód hásil goríbolla, tarár apna apna hodún moksód asé de, íin hásil goríbolla ítara gorér de. Rohingyare hók dibolla no. Yían Rohingya mani logói. Íin bekkún buzíyore Rohingya íin bon gorí no faribá. Rohingyar enkelab zonno asé, ibáre bon gorí no faribá bazi ókkol. Rohingyar ham Rohingyattu gorí za foribó Allar modot loi. Toi Rohingya hók faibar acá, ummid asé de. Jazakumullah khair. Rohingya koum hókkan buzíyore.